Hutal, sorry. Alalang sorry kita cakap McLaren dia dah habis bayar. Partner saya tak show off ketiak. Partner saya ketiak tak hitam. Partner saya tak show off harta. Minta maaf. Sebab mana tak ada harta? Partner saya datang kerja bawa kereta sendiri. Partner awak? Partner saya ada kelainan. Muka putih, tangan hitam.